Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali kezi, bugün bizde Roblox oyun jalgastıratın bulamız. Ya dostlar, давайте сми лайк және де каналға тіркелеміз, үмеде подписация деген қызыл кнопка. Бүгін біздер достар қараңдар, стенамен үй салып, әр түрлі мақұлықтардан қорғанатын боламыз. Біздің 19 секунд қалды достар, мен үй салып үлгерем бе? Бірдеңе салып үлгеруім керек достар. 13 секунд қалды, қорғану керек қой, короче, бізге деген достар, лайктарын міндетті түрде басыңдар, кішкентай қылып жасайық. Бізден де бөлек тасымыз адам дары бар. Так, мынаның ішіне қорған алам ба? 4 секунд қалды достар. Не екен, қазір бізге әр түрлі мақұлықтар жасайды достар, қараңдар. Мысық достар, ойбай, мысық келе жатыр, аңыз қара. Маған тіке келе жатыр ғой, жап, бол. Ай, үстім жап, төбесін жап. О, кіре алмайды достар. Қараң, төбесін жауып тастадым. О, өзім қозғала алмаймын бірақ достар, қараңдар. 45 секунд күтуіміз керек, қазір дұрыстап тұрып, үйлерді сала береміз, көтере береміз, екінші этаж, үшінші этаж. Әр түрлі достар, құбыжықтар бізге шабуыл жасайды. Ә, дегенде сабап жатыр ғой басқаларды. Так, 20 секунд уақыт бар. Тұра беруіміз керек. Мен жердің астына кіріп кеттім бе? Бірдеңе, короче, так, мына жерді ашып көрейікші. Ойба, төбемде тұр екен ғой. Өлтірді ме мынау мені? Жап, ойба. 5 секунд қалды. 5 секунд қалды. Ұра алмай отыр достар, қараңдар, аяғының астында тұрмын. Ура! Құтылдық. Так, біздер әне Алик кезет выжил дейді достар. Өмір сүрдік әйтеуір. Так, біздерге енді тағы да 55 секунд берді. Осы 55 секундтың ішінде біздер смело үйімізді тағы да көтеріп алуымыз керек. Так, былай. Әр түрлі достар, әр түрлі хаги-ваги, түрлі-түрлі құбыжықтар келеді қазір. Так, былай. Так, енді біздерге былай баспалдақ жасап алу керек. Баспалдақ жасаймыз, бүйтіп. Негіз баспалдақтар бар. Былай жасаған жақсы да негізі. Так, 26 секунд қалды. Жұрттардың үйлерін қараңдар, бөп-бейк тұсыр. Біз не істейміз енді, төбесін жабу керек бізге. Тип ана бункер ғой. Мен саған қорқынышты музыка ойнап кетті ғой. Достар, осын жалғасын түсір десеңіздер, смело давайте лайктарыңды міндетті түрде басыңдар. Так, ішіне кіріп кететіндей есік жасайын. И сосын бізге тағы да материалдардан, біздерге так, материалдардан бізге темір керек. Темір ма? Или бәрі материал бір ма? Давай, нандай мен төбесін жабайық. Ференадо келе жатыр дей ма? Кім? Өрт па? Кір ішіне? Кір жап есікті. Те, Кришан жаптым достар, қараңдар. Масқара, от келе жатыр. Әне-әне, өртеніп жатыр сырты. Өлмейін бе? Уф. Йомай. Өмір сүрген сияқтымын ғой, чота да? Так. Бізге, мана қандай түседі, мына түспеді? О, мен өмір сүрдім достар. Так, ашамыз есікті. Енді тағы да 59 секунд берді. Енді бізге не келеді екен достар? Мынаны былай, мінетін қылып жасау керек, осылай. Так. Осылай. И, міне алмаймын да мен. Міне алмай қалам екен. Осылай. Вот. Вот, енді аяғымның астына біреуін салып жіберуім керек тағы да. Так. Мініп. Енді айы алып тастауым керек. Астын алып тастауым керек. Так, оттан келді. Енді біздерге сұр түстен таңдап отыр едік қой жаңа былай. Енді мына төбесін жауып аламыз. Мынау емес екен. Мынау ғой. Иә, анау тұра берсін. 22 секунд қалды достар, қандай құбыжық келеді екен қазір бізге енді. Төбесін полный жабамыз ба? Енді бар ғой бізге деген стена салу керек тұрсап тағы да. Екінші этажымыз. Короче, биіктік болса, бір үлкен-үлкен жануарлар келіп атса қазір құбыжықтар. Осының үстіне қорғанамыз. Егер от, су бірдеңе келсе, астына қарай түсіп кетеміз достар. Нормально. Так, бізге енді ран дейді ғой. Не зат ол? Не ол? О, қараңдар! Амон Каспас оның нелері емес па? Так, онда смело былай қорғанамыз. Аха-ха, келе алмайсыңдар менің үйіме. Есік жоқ. Сыртқа шығып кетсек болды достар. Лестница жоқ бізде. Қайтадан келетін. Так, ол үшін бүйтеміз. Қайдасыңдар, еу? Ха, астында тұр ғой достар. Қараңдар, менің үйімді бұзғысы келіп тұр. Ой, оңбағандар-ай. Так. Мына жақты да төбесін биік қылдық па? Короче, биік қылайық кішкене тағы да. Басымыз ұзын, бойымыз тіреліп қалуы мүмкін. Біздер осындай кішкентай қылып, ұзын қылып жасай береміз жоғарыға қарай. Қорғану керек, түрлі-түрлі мақұлықтар, құбыжықтар келеді. Аха, міне. Енді біздерге мына жақты жабу керек. Вот. И мына жерді жабу керек.
Atom bizge na jer jabu kerek. O anan jolup sap bongo tak. Kitiremiz. Esik açıp koyamız dostlar osunday qaldı. Tak 3 sekund kaldı biz ömür sürdük. Qarangdar şanalar qaşıp jürgö üyler joqtır öltirdi qasqalardı. Anı ülken qılıp isalıp atır go kadimdi. Mıñ adammen turatınday. Bizge bir adamğa bolat dostlar osı da. Tak ädemilüwge bolat na jerde tak başqa neler bar? Mebeldir bar. Qarangdar unitaz bar eken. Otırğış. Ha mine dostlar. Вот. Осылай отырамыз. Мына жерге отырғыш салып қоямыз. Негіз үлкен қылып салуға болады, бірақ бір өзің болғасын. Вот, міне достар, хан отыр ғой өзінің орнында. Өмір сүріп отыр пока нормальный достар. Йо-моё. Ру қырылдай ма? Ана жерден шығады ғой не? Так, түсеміз. Пока нормальный. Үйіміздің сыртын жасауымыз керек еді негізі. А, мынадай мінетін жер кетіріп салуым керек те. Осы жерге мініп жүр екен ғой жаңа аналар. Аха, оңбағандар, міне алмайсыңдар енді менің үйіме кетіңдер. Ал енді қандай құмышық келеді екен? 10 секунд қалды. Бізде тағы не бар мына жерде? Лестница бар екен, достар. Еда дейді, тамақ бар екен. О, пиццаны жақсы көресіңдер ма? Пицца. Ням-ням-ням, давай жейміз. О, жедім. Так, инопланетяне дейді. Йо-моё, достар, қараңдар. Өзге ғаламшарлықтар келе жатыр. НЛО. Хе-хе-хе, өте алмай қалды анау. А, келді-келді, секірмесін алар. Так, не істейсің? Ой-ой, мыналар бір-біріне. Ой-ой-ой. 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 Мыналардың бастары ісік пе деп жасайды екен бастар. Ана қара, ана стеклодан салған мәссаға өлтірді достар, мынау бізді. Йо, жизнымыз. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Так. Пицца жейсіңдер ма? Пицца. Ням-ням. Delicious. На-на-на-на. Ой-ба, өлетін болдым. А, пицца жесең, короче, жизнің толады екен. Жақсы. Мен алатын бастар жасайды екен. Бір-бірінің үстіне мүңгісіп тұр ғой. Ах, ен олышылар. Так. Пицца жейміз. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Мынау менің үстіме мініп алды ғой. Кетіңдер, 7 секунд қалды. Өмір сүру керек бізге, өмір сүру керек, өлмеу керек, 5 секунд, давай, же пиццан, ура, пиццаның арқасында аман қалдығы. Қиындап бара жатыр ғой достар, лайктарын басыңдар, қараңдар мына жерде әртүрлі шөптер егіп қойып жатыр екен. Давай да шөппен забор жасап тастамаймыз ба, бүйтіп, өте алмайтындай қылып, а? Мына жерден былай, бірақ аналар бір-бірінің үстіне секіртіп тұр ғой. Осылай кішкене жәшікті қояйықшы. Осылай, міне. Вот, достар, енді секіре алмайсыңдар сендер, менің жеріме өте алмайсыңдар, ағаштарды кесулерің керек ол үшін. Так, ағашпен осылай забор салып тастаймыз, толтырып. А, өз толтыруға болады екен ғой да. Қараңдар, достар, қазір шыға алмай қалмайын өзім. Так, а, мінеді екен ғой мынаған, ойбай, тұра-тұр, маған енді бар ғой, міну керек анаған. Лестницада андай лестница жоқ па? Так, освещение, свет салуға болады екен. Бізге андай лестница жоқ па? Кәдімгі жоғарыға тіке қоятын. Ондай лестница жоқ да? Мебель, материал, лестница. Ондай лестница көріп тұрған жоқпын достар. Мәссаған оны қашан көтерілеміз біз? Ойбай, келді анау. Тарна да келе жатыр достар. Ашу керек мына жерді. Аш, кір. Так. Тарна да келе жатыр. Материал қайда? Жап. Уф. Йо-моё. Ну, кәдімгі не сияқты ғой? Короче, бұзасында кіріп кете бересің. Жаңа Майнкрафт сияқты күшті де. Так, енді бізге арғы жаққа көтерілуіміз керек. Мынаны да бұзып тастайық. Аха, енді бізге. Так. Әлі өмір сүріп жатырмыз, достар. Қараңдар, біздер өмір сүрдік. Нормальный. Так, торнадодан өмір сүрдік. Мына жерге лестница қою керек, былай. Вот, осылай көтерілу керек енді. Тағы да астымызға бір лестница керек деп тұр. Қойылды ма? Қойылды достар. Так, енді бұзып тастаймыз. Астына бункер ғой, типа мынау біздің. Астына қарай түсетін. Мынаны зіра қойып жіберген сияқтымын. Так, енді астына қарай. Енді бізге жоғарыға тағы да көтерілу керек қой, да? Так, мына жерге стена саламыз. А, секіре алмай қалдым, да? Жақсы. Кетіреміз. Астымызға стена саламыз. Секіреміз. Опа, міндім достар. Так, енді мынаны кетіріп тастаймыз тағы да. Енді 20 секунд қалды, қазір тағы да қылмыскер келеді бізге, тағы да бір нормализаттан істеу керек еді, стеклодан ба, стеклодан салуға болады екен ғой достар, қараңдар. Аха, қара. Қара, міне.
стеклодан типа ана терезе екен ғой, терезе жасауға болады достар. Қараңдар, ойбай, мына басымды айналдырып жіберді. Болмайды екен. О, Among Us-тың тағы да жасыл түрлері шықты. Бұлар келе алмайды, смело. Мен ағаштарына қалай өтеді екен достар, көрейікші. Ха-ха-ха, ағаштан өте алмайды достар мыналар. Йо-майо, так, пицца бар ғой бізде де. Пиццаны толтырып аламыз. Пицца бар. Нанды кетіп соға бола ма? Кетіріп соға бола ма? Бола ма? Болады екен. Так, енді біздерге тағы да бір кішкене енді бір жоғарыға қарай былай жалпағынан салу керек еді. Ка, мен жақындатайыншы. А, міне осылай. Осылай кішкене адам көп жүретіндей қалыпты. Осы үстін үй қыламыз достар біздер енді. Смело достар, лайктан басыңдар, қазір үйімді көресіңдер сендер. Так, былай 18 секунд қалды. Бұл смело бұлардан құтылған сияқтымыз. А, осылай қылып қою керек. Сол кезде қара, асты жіңішке болса, үсті мынандай жалпақ болса, сонда олар секіріп міне алмайды, бастары тіреліп қалады достар, білесіңдер ме? Аха. Вот, енді мен смело өмір сүре аламын. Так, былай. Тағы да екеуін істеу керек пе? Екі қатар қылу керек, осылай, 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 осылай. Ана астынан кіре алмай жүр, астында есік жоқ па кіреді? Е, анау секіріп қалай кіреді, бірдеңе сатып алған ба, жетпак па бірдеңемен? Так, енді 47 секунд бар, 47 секундта смело қазір үлгереміз мына жерді салып. Так, екі қатар қылып отырық қой біз. Екі қатар қылған тіпті жақсы да. Міне. Вот. Вот, вот, мына жағында екі қатар қыламыз. Но не істеп тұр менің жерімде? Бас, бас, басқа жаққа бар. Ана ұшып кете алады ғой, рахат анау. Читер ма бірдеңе ғой, қорғанып жүр. Так, мынандай сценаларды саламыз осылай достар, қараңдар. Вот. Енді біздің үйіміздің кішкене кеңдігі болды, тағы да істеуге болады деді, бірақ болады. Енді біздер материалдардан бір басқаша материал алайықшы, бір үйдің материалы жоқ па? Так, газоннан жасауға болады екен. 7 секунд қалды достар. Мынадан жасайықшы. Қараңдар, әдемі блок екен. Аха, терезе саламыз қазір. Так, не келеді екен? Так, инопланетянин дейді достар, көрейікші осы қалай секіреді екен. Аха, секіре алмайсыңдар сендер қазір. Менің бастарым тіреліп қалады. Так, ағаштан өте аламын екен, көреміз достар. О, ағаштан өтті. Әне астына келді. Ана екінші ағашты өте алмады, өтті достар. Мә, бір-бірден асықпай өтіп жатыр. Қараңдар, бір-бірін жоғарыға қарай көтеріп жатыр. Короче, өте алмайсыңдар. Мен үйімді сала берейін, смело. Келсеңдер, келіңдер ал. Так, былай. Астына тіреліп қалады олар деген, келе алмайды деймін достар. Әне астына тіреліп жатыр. Бастары тіреліп қалады ана неден. Себебі жіңішке болып тұр ғой асты, сосын жоғарғы жағы жуан. Сол үшін әдемі достар, көріндер ма, өмір сүресің осылай. Тә, бірінші, әне ананы қолап кетті, мен ұстай алмағасы, ана өлді қасқа, әне жизін азайды. Тәк, осылай екіншісіне енді біздер әйнек саламыз. Бізге монстрлар мына жақтан келеді екен. Осы жерге терезе саламыз. Осылай. Осылай. И осылай. Төрт жағына терезе салып қояйық та. Мына жерге кішкентай терезе болады. Так, 59 секунд бар, енді не келеді екен бізге достар. Басқа да құмшықтар көп еді, неге шықпай жатқан? Мына жақтарға екі терезеден болады осылай. Вот, енді біздерге тағы да жаңа материалға кіріп, біздер қалған стеналарды бүйтіп-бүйтіп тұрғызып тастаймыз. Так, мынау артық кетіп қалды. Бұзып тастаймыз. Осылай, ой, мынау да артық кетіп қалды. Бұзайықшы. Так, мен жаңа ойнап отырмын. Кішкене қолым үйренісіп жатыр. Майнкрафт көп болды ойнамағалы да. Мә, ар жаққа бір стена салып жібердім. А, салынбайды екен. Жақсы, жақсы, жақсы. Ой, мынау үстіне міну керек ойын бізге. Үстіне міну керек сияқты осылай. Оңай саласың сол кезде. А, міне. Құлап кетпейге. Е, мынау стекло. Терезеден өтіп кете ма не? Үстінде жүрмей ма не? Мәссаған. Так, асықпаймыз. Блогы прозрачный да, көп тез көрінбейді да көзіңе андай қылып. Анда қоятын кезде қараңдаршы. Сәл кішкене темнылау болғанда күшті болады. Ойбай, қараңдар. Мына картон катқо білесіңдер ме? Мысық ана. Гаррис моттағы. Ойбай, бойын қараңдар, мынау менің үйіммен бірдей ғой. Е, кетей. Кетей, ақмақ мысықтар. Кетіңдер. Ха-ха, келе алмайсыңдар сендер. Так, мысықтардан қорғанамыз. Мына уж барған сайын қиындап бара жатқан сияқты ғой. Так, мына жаққа стена саламыз. Ой, анау секіртіп жатыр бір-бірін. Қараңдар! Қараңдар! Мыналар мінейін деп жатыр. Так, төбесін салу керек үйдің. Төбесін салу керек. Төбесіне тағы да бір этаж көтергім келіп тұр мен негізі. Так, мына жерге
Karanlar analarda kara talpa ana jirde jür. Miyinde astında jür biru. Yak osılay. Tağı da bir etaj köteremiz osılay. Вот. Вот. Ha, mine endi kişkene terese üyge uksadı da. Tak, mina jirge lestnitsa salamız. Osılay, osılay. Ha-ha, kele almaysınlar dostlar. Bulardan da ömür sürdük. Smela layık dostlar. Енді бізге 59 секундтан кейін кім келеді екен? Мәссаған бой ұзын екен. Қаз хаги-ваги солар келсе қалай болады екен? Олардың бой вообще ұзын ғой. Сол үшін үйіміздің төбесін жауып алуымыз керек жылдам. Так, нағы мінеміз. Осылай. Осылай, осылай, осылай. Так, осылай сала береміз не? Аха. Асық болу керек. Ох. Так, нан кетип жаймыз. И материалга кирип наны. Осылай саламыз десек, караңдар, болды биздин үйдин төбөсү нормально бийик. Энди биздерге крышасын жабуу керек. Крышасын кандай немен жабабыз? Крышасын бир башка материал менен жабуу керек. А, муну просто окно ма? Мындай ак пен жабайык да бай. Крышаны жабып отурмуз, караңдар. Я торнадо келип калмасын э. Ано кадим просто не эмес па? Көрейік достар, 3 секунд қалды. Не келеді екен? Оқимыз жоғарыдан. Торнадо достар, дәл айтыппын ғой. Кір! Кір! Мына тесікке кірмей қалғансыз. Түсей! Или нормально ма? А, өтті достар. А, әр жерден келеді бұл торнадо. Қараңдар, маған қарай келе жатыр. Жоқ, арғы жаққа кетті. У, тесікке кірмей қалды. Тесікті үлкейтіп қою керек екен кішкене. Жап, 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 жап. Ура! Патологын жаптық достар. Эй-хей-хей. Ну, терезеден өтіп кете ме? Бірдеңе мына терезені ауыстыру керек, басқасын қою керек. Тәкналарды бұзып тастаймыз енді. Смело достар. Мына жерді кішкене кеңейту керек, үлкенде болды. Міне, міне, осылай. Осылай қояйықшы кішкене, адам арқайын түсетіндей қылды. Так, торнадо қайда? 46 секунд. А, торнадо өтіпті достар. Мына сценаны кетіру керек. Не, терезе, терезе емес. Оның орнына басқаша ана екіншісін қою керек. Мына өтіп кете ме, или су ма, бірдеңе ғой мынау. Мұз ба, или. Мына да өтіп кетеді қазір. Так, бізге енді мен маған ұнап жатыр. Міне мынау, мынау дим стекло. А, міне достар, терезе деген. Бәсе. Мана терезеге ұқсамайды, бір су ма, бірдеңе ғой. Анадан кіріп кетеді жаңағыдай инопланетандар. Так, осылай. Мәсса музыка шаман 13 секунд қалды достар. Құтылуымыз керек. Давай, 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 үлгеру керек. Анау қаз не келеді екен енді? Арна да келді. Так, мына жерге біреу қойылмай қалды. Қойылды. Болды достар, біз дайынбыз. Енді мына кіші мебель алуымыз керек. Мына жер кішіреп қалды ма, да? Не дейді? Ойбай, қараңдар, жап-жасыл зомби ма бірдеңелер келе жатыр. Ей, сендер маған қалай келесіңдер? Келе алмайсыңдар ғой. Астында есік жоқ. Смело қорғанған сияқтымын ғой достар, да? Э, келе беріңдер, мен ағашымнан өттіңдер ма? Өте алмай тұрсыңдар ғой сендер менің ағашымнан. Қалай келесіңдер? Маған мындай, мына жаққа балкон жасау керек достар. Так, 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 мынаны бұзуымыз керек. Мына жерге балкон жасайықшы да, шығатындай қылып. Или андай. Қазір бір су сондай торнадо бірдеңелер келіп қалса, ішіне кіріп кетпей ма? Так, былай. Осылай. Кеміз ұса, былай. Осылай. Так, 12 секундымыз бар бар әлі біздің. Смело, олар кір алмайды біздің үйге енді. Әдемі үй сатып саған сияқтымыз ғой, кәдімгі бір бейік қылды. Так, осылай. Осылай. Осылай, өйстіп қояйық міне, осы әдемі болады типа. Енді, мына жақтарды бар ғой негізі бізге. Так, бізге енді бар ғой, мына жақтарды стекломен жабу керек сияқты. Сол кезде прозрачный әдемі көрініп тұрады. Зато защита еще, біз құлап кетпейміз, еще бізге осындай көрініп тұрады да, күшті емес па? Стекломен жауып қояйық осылай. Төбемізді бірақ жаппай қояйық. Может, қазір су тасқыны бірдеңе келіп қалса, біз мына жерде батып өлеміз. Сол үшін бізге биіктік керек болады. Сол үшін бізге биікке секіруіміз керек. Так. Мына жерді былай жабамыз. Мына жерді былай. Мына үстіне мінуге болады, одан әйтеуір құлап кетпейді ғой. Мәссаған музыка шаман. Так, осылай, міне. Әдемі жабылып жатыр да. Стекломен жабамыз осылай.
Так, неше секунд қалды? 7 секунд қалды ма? Осылай. 1 секунд қалды тұрсам, не келеді екен көрейік. Түнгі бірдеңе дейді. Ойбай! Найзаға ойнады ғой. Ой! Төбесін жауып алған жақсы болды, жаңбыр ма? Найзағай ма? Бірдеңе ойнап жатыр әйтеуір. Ия, найзағай достар походу. Көрейік шал, ойбай! Жаман кетіп жатыр ғой кәдімгідей. Далаға шықсақ төбемізге түсе ме екен? Мәссаған! Көрмей тұрмын ештеңені достар, найзағайды да көрмей тұрмын. Кә, анау жерде жүр көрейікші, анау да түсінбей тұр ғой, далаға шықты ғой. Көршілер! Тығылыңдар! Анау не, үйлерің қаз басып алады ғой сендерді. Тек! Найзаға ойнап жатыр. Мына жер стекло ғой әйтеуірді, түсіп кетпеймін ғой. Нормально стекло қылып қойдық. Негізінен сәл ар жағынан қою керек, сыртынан да сол кезде әдемі болады деді. Так, пока істей берейік енді. Мен өмір сүрдім дейді. Давайынан бұзамыз. Кішкене кең болады да сол кезде бізге. Так, стеклоны аламыз. Мына сыртына қоюымыз керек. Осылай. Осылай тұрып. Міне. Так, ары қарай. Жоғары қарай осылай. Енді бізге... Так, мына жерге осылай, осылай. Вот, достар, енді әдемі болды да. Енді үстінен мінеміз. Мына жерлерді смело көтереміз. Мына бұрышы қалып қойды ғой. Ана біреу маған келе жатыр, мен алмай жатыр. Мен алмайсың маған, ау. Так. Вот. Вот, әдемі болды енді. Так, төбесіне салу керек еді. Енді көрейік достар, 7 секунд қалды, кім келеді екен бізге? Төбесін салып үлгерем ба? 2 секунд достар. Не дейді? Ран дейді, бірдеңе келе жатыр. Ойбай, сирена головы достар! Масқара! Мен үйім қозғалып отыр ма? Сирена головы келді достар, қараңдар! Ойбай, анау бір үстінде жүр ғой. Ё-майы, қара, өп үлкен анан қара сирена головылар. Ёбай, сирена головы сағып кеттің ғой, қалайсыңдар, сирена! Так, төбең жауып алайын мен, апасын екен әжіре. Төбем жауып алайыншы, олар мүмкін кете ма бірден екен. Кришасын жауып алдың, ал сирена, қалайсыңдар, қалай, ел, ұстаңдар мені, мені қаптап алды ғой, олар қорша бе. Чөтті ме, не болды сендерге, сағынып қалдыңдар ма не? Шрек шақырам қазір. Шректі деппін ғой, халықты шақырам. Кетіңдер ары қарай. Достар, қараңдар, сирена головылар менің үйіме топырлап жатыр ғой. Енді істейміз. Енді так, жоғарға есік ашу керек бізге. Бізде пицца бар. О, мен өмір сүрдім, қараңдар. Мен 13 мәс саған. 13 есе, короче, 13 рет өмір сүрген екенмін қатарынан. Нормально, жұрттарды қараңдар, анан қара. Покей дегендер 225 рет қатарынан өмір сүрген. Мә, сонда манадан бер ойнап отыр ма? Қалай? Масқара ғой. Так, күтеміз енді, 37 секунд қалды біздерге. Не бар мына жерде? Мебелді мен жайлап толтыра берейік. Спальни салып, үй салып, ноутбук бар екен достар, қараңдар. Кір машина мына жерлерге. Так, мына жерге диван қоямыз. Мына жерге диван қоямыз. И сосын унитаз қойға болады екен достар. Сосын спальни, міне достар, спальни бар екен ғой бізде. Мен айналдыруға болады екен. Міне осылай спальниді үш жерге қоймаймыз, арқайын жататын. Так, былай қояйық. Вот достар, қараңдаршы, спальниді үш жерге қоямыз. Сосын так, бізде 1 секунд қалды. Не келеді екен? Слендер дейді достар, қараңдар. Мә, слендер шықты достар. Слендер, мен ұстай алмайсың. Менің өттіңдер ма? Өте алмай атсыңдар ғой сендер. Қараңдар достар, өте алмай атыр ана. Ой, өте алмай атыр. Так, мына диван от жатпайды екен ғой. Так, мынаны да кетіруіміз керек бізге. Неге дейсіңдер ма? Себебі астын достар стекломен салған жақсы кететін сияқты. Сол кезде вообще күшті, қараңдар. Міне.
O kese ädimi görünet barlıq jer. Mine dostlar, stiklomen salındı mı? Oldu, karañdar, tüsüp ketpeyin men smela stiklomen qorşaldı. Qara slenderler men ağaşımdan öte almay atır go. Masqara go ya. Tak, bizler en sırtqa şıqamız ba? Divanğa oturuğa bolat mına jerge. Sosın. Tak. Tüs. Tak, slenderler öldüre almay atır. Bizde jurtlardı körek, analardı kırıp attı o işlerine. Tak, mına jerde men üyim normal sıyaqtı go da? Kişkene ädemi. Jurtlar büyük kılıp jazu salıp tısağın go. Tak, tağı da bizde 59 sekund bar. İşine mebel toltırayık. Like'tarını basındar, karandar. Televizor koyuğa bolat eken. Осылай телевизор так, бірінші бізге телевизордың астына бір подставка бірдеңе жоқ па? А, мынандай телевизор бар екен. Вот, осыны қоямыз. И мынандай телевизор міне, достар. Вот. Аха, сосын мына жердің бәрін столдарды бүйтіп қоямыз. Так. И потом бізге енді столдардың үстіне, а, мынандайлар да бар екен ғой, ё-моё. Жоқ шар деп ойлап тұрсам, мына кухня гарнитур қылайын деп едім ғой мына жерде. Так, холодильникті былай айналдырып қоямыз. И бізге 14 секунд қалды достар. 14 секундтың ішінде не келеді екен қазір көреміз. Так, былай. Кухня жасаймыз, кәдімгі бір бөлмелі үй ғой, короче. И потом мынандай гарнитурларды қойып тастаймыз. Міне достар. Вот типа мен. Так, енді не дейді? О, күліп тұратыннан қараңдар, қандай құмшықтар. Әй, сендер де өте алмайсыңдар ка менің ағашымнан, қараңдар қазір. Ағашына өте аласыңдар ма? Давай секіріңдер. Ал, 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 ал. Ағаш бүппей қылып жинап тастау керек екен. О, секірдің, ал не істейсің, ал сосын. Ал мен астында тұрмын, ал. Мен астында тұрған қара, мен жүрсем бұда жүреді. Нағар магнит сияқты. Нағар мен қайталап жүр ғой. Опа. Оп, оп. Нағар мен қайталап тұр. Мына қай кетсем, мына қай кетеді. Давай секір, секір. Оп, оп. Ой, оңбаған, а? Дәл мені қайталап тұр ғой, мен не істейтінімді бәрін біліп тұр. Так, микроволновный печь қоюға болады екен. Так. Мына жерге қоямыз, кәп, пиццаны жылтамыз ғой. И сосын бізде не бар мына жерлерде басқа? Сондай welcome деген есіктер бар екен, кір машина бар. Аха, сосын так, столдарды қойдық. Мына тамақ шай ішетін столға давай осы жерге шай ішейік. Осылай қоямыз. Арқая неге қарап, панорамыне терезеге қарап отырып шай ішпейміз ба? Так, мына жерге столды қоямыз. Осылай. И достар, енді біздерге ет, тамақ, яғни пиццаны мына жерге қоямыз. Вот. Сосын қасына кофе ма мынау? Или коктейл ма? Соны бірін қоямыз. И потом мына жерлерде нелер бар? Бургер достар. Вау, міне саған завтрак достар. Әбет десең де болады. Ух, ти, әдемі болған жоқ қой деймін да? Енді 27 секунд қалды. Мен кәдімгідей өмір сүріп отырмын ғой мына жерде. Отырамыз әне. Жейміз. Так, пиццаны аламыз қолға. Делича, давай. Нам-нам-нам. Нам-нам-нам. Так. Енді біздер надан ішіп береміз. Так, надан 10 секунд қалды. Қандай құбышық келеді екен достар? Қай көреміз. Давай, іш енді. О, керемет достар. 2 секунд қалды. Көрейік қандай құбышық келетін. Димон дейді достар. Мәссаған. Вау, әртүрлі құбышықтар келе жатыр. Қараңдар. Мәссаға мен заборымнан өтті. Не істейді екен енді? Мен астында жүр қара. Дымсыз алмайды. Мен смела бургерім жей берейін онда. Так, бургер. Мен бірдеңе деп сөйлейді. Чезбургер деп мен кім ғой сөйлеп атқан. Так, астыңғыр, анаңғыр, ана. Мен ана төбесіме өтіп кеткен. Қараңдар, ана самолетпен ұшып жүр ғой. Базар жоқ, ұшып кетті анаңғыр, ана досын лақтырып кетті. Масқара, маған келді. Ей, маған дым істей алмайсыңдар, кете беріңдер, мен тамағым жеп атырмын. Нормали маған, е. Қара беріңдерші бар. Мен анаңғыр, аналардың төбесі мініп алған. Айттым ғой, менің төбеме міне алмайды деп. Себебі менің төбем бүйтіп қай көрсетем төменге түсіп осыдан кейін. Қалай екен. Мә, әдемі болды да. Қараңдар, міне алмай секірсе бас тіреліп қалады сен аға. Ха-ха! Аналарды қара, мінді төбесіне. Масқара, қараңдар. Әне, төбесіне мінді. Ё-майы, түрлі-түрлі құбыжықтар келеді, достар. Смела, достар, осын жалғасын түсір десеңіздер, лайктарды басып, каналға тіркеліп, комментарияға жазып кетіңдер, достар. Так, мына жерден түсе алмаймын ба мен? Мынаны кетіруім керек.
Arayındır dostlar, ben sizlerge kürsüteyim gaz dalanı. Ooo, mene dostlar, köründer mi benim eyim? Bit sekirgende ana bastırelik bolat. Sol üçün step koydum, köründer gaya diyem. Ne jerde men astımdan körüp otur eken go, botum jabıkpa özü. Jabık eken go. Astımdan karayt eken go, ona arayındır. Ya әдемі емес па достар, осымен видеоны аяқтайық. Өте қызықты, лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. Сіздермен бірге болған Алик Кесет екінші канал, үшінші каналға да кіріңіздер. Ол жақта да видео тіркеліңіздер, қарап кетіңіздер. Давайте!